Ni sa bula na wekada na dau vata toka mai ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Noda Boi Viti kei na FBC TV. Da vakavinavinaka ena noda gauna oqo ni rau sa tiko na noda vulagi, Kolora Naliva Celua kei Inoke Drawe, rau ivakalesilesi mai na tabana ka vakatokai tiko na kena tutaki se na tabana, na tabacakacaka tuvai koya ena kena valuti na cakacaka vakabutobuto ena noda vanua. Drau sa bula vinaka na turaga kei na marama veiwekani. Ni bula vinaka saka. Ni sa bula vinaka turaga mataqali. Ni sa bula vinaka saka tale tu ga na turaga marama. Cauravou, goneyalewa, kemuni vakarorogo saka tiko mai na noda loma ni veiyasana. Vaka kemuni na sarasara tiko beka mai na noda sala ni kakaburaki qo na vanua tani. Keimami sa vakabula tiko yani vakalesilesi ena siga levu nikua, nuitaka ni na qaravi saka vakavinaka tiko na itavi mai na noda veiyasa ni koro. Ka vaka kina na ivakamacala na lako saka tiko ena siga levu nikua, ni na tarai saka tiko vakavinaka vei kemuni na vakarorogo saka tiko mai ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu. Me tekivu toka mada ga na veitalanoa, kemudrau na veiwekani, na anti-bribery campaign, se na noqu sa tokona, au na sega ni ciqoma na veivaqumi. Me vaka na sasaga e tuvatuva tiko kina se sa cakacaka tiko kina ena gauna oqo na tabana ni kena valuti na cakacaka vakabutobuto ena noda vanua. Vinaka saka, mataqali, na ika9 ni Tiseba na veiyabaki dau vakananumi kina na International Anti-Corruption Day. Ia, era kece era na veimatanitu, 100 vakacaca ko era vakarurugi tiko ena UNCAC, e vakatokai tiko na United Nations Convention Against Corruption. Ka tikitiki ni veiqaravi ya, veiqaravi tale tiko kina na nodatou valenivolavola ena noda vanua, da vakarurugi tiko ena kena sagai tiko na valuti na cakacaka butobuto ena yasa ni noda vuravura. Ena veiyabaki na ika9 ni Tiseba dau biu vakatikitiki me baleta na kena dau vakananumi vei keda na lewe ni vanua vata kei ira na ivakalesilesi ena kena dau sagai me valuti na cakacaka butobuto. Qo na kena siga, ika9 ni Tiseba. A bosei ka vakaturi me sa dau qaravi na veiyabaki. Ia, ena noda vanua lomani qo o Viti, ena loma ni yabaki sa oti, ena ika9 ni Tiseba ka qaravi kina na kena marautaki na siga oqo ka vakayacori na GPH. Ya na kena biu vata e dua na vakanananu me rawa ni valuti kina na cakacaka vakabutobuto ena noda vanua. Ka ulutaga tiko na yabaki sa oti, sai koya na au na sega ni ciqoma na veivaqumi. Qo vaka toka e dua na vosa ni yalayala vei kemuni na ivakalesilesi se vei keda na ivakalesilesi, ni da na sega ni ciqoma na veivaqumi. Tavoci na ulutaga oqo ena GPH, ra mani vosa kina na vulagi dokai kina na turaga peresitedi kei ira na veimata na veimatanitu kei ira so tale na ivakalesilesi ena loma ni noda matanitu, ka ra tiko tale ga na siga ka tavoci kina na ulutaga oqo. Ena kena sagai me sa tekivu vunautaki yani vei ira na ivakalesilesi me na kena valuti na cakacaka oqo ni veivaqumi. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Ke rawa ni dua mada ga na itukutuku se e qarava vakacava na tabana ka vakatokai tiko na FICAC, na kena vunautaki na iulutaga oqo kei na vakanananu e koto kina. Vinaka, na neitou tabana na FICAC, keitou ena kena valuti tiko na cakacaka vakabutobuto oqo na veivaqumi. Na gauna sara mada ga oqo keitou sa tekivu tiko na neitou porokaramu ni veivakararamataki. E caka tiko na neitou vuli ni veivakararamataki oqo vei ira kece na ivakalesilesi, vei na dui valenivolavola, e. Kevaka ni a vakamuria tiko beka mai, keitou a sa tekivu vei na office na LTA na imatai ni Maji. Oti mai na LTA, keitou sa tomana sara yani vei na Reserve Bank of Fiji, keitou sa gole tale ga vei na Unit Trust, na macawa oqo, keitou sa qai mai otiva tiko ga na siga nanoa, keitou a cakava tale tiko na neitou porokaramu ni veivakararamataki vei na valenivolavola na Housing Authority of Fiji kei na Public Rental Board. Ke tiko tale ga sa tuvani sara tiko yani ira na veivalenivolavola, keitou na lako tiko yani kina me keitou na lai cakava tiko kina na neitou porokaramu ni veivakararamataki. Na neitou porokaramu oqo, keitou lako sara ga me keitou lai vosa tiko vei ira na vakailesilesi na me baleta na cakacaka vakabutobuto oqo na veivaqumi, na cava na vuna e cala kina o koya, na cava na e kauta mai o koya, na veika e sega ni vinaka, e vakacacana na noda ituvaki ni bula, e vakacacana tale mada ga na so na cakacaka ni veivakatorocaketaki koya sa dau biu tu mai vei na matanitu me caka kina na veiqaravi, e. Ia na inaki levu sara ga keitou kauta tiko kina na neitou vuli ni veivakararamataki vei ira na ivakailesilesi. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Ni da veitalanoa ena ka e vakatokai oqo na veivaqumi. Kerea ni dua mada ga na kena ivakamacala. Se cava na kena ibalebale ena vosa rawarawa e rawa ni ra tautauri kina na wekada era duavata toka mai na noda gauna oqo. Vinaka vakalevu mataqali, vei kemuni na vakarorogo saka tiko mai na siga levu edaidai. Na vosa oqo na veivaqumi au nuitaka ni sega ni vosa vou. Oqo e dua na vosa makawa. Baleta niu kaya tiko ni vosa makawa, e volai tale tu ga vei keda mada na lotu vaKarisito, volai tu na iVola Tabu na veivaqumi. Na vosa vakaviti matata sara tu ga na vosa oqo na veivaqumi. Ia ni vakadikevi na kena dau vakadikevi na vosa, na ivola dau vakadikevi na vosa se na dictionary, e tukuni tiko kina ni oqo e dua na tiki ni lavo se dua na ka e sau levu, o solia vua e dua me rawa ni kerei koya kina se me vukei iko, vakauasivi me vakayacori e dua na ituvatuva cala. E balebale na veivaqumi, na kena rawarawa ga ni o solia tiko e dua na ka vua e dua me rawa kina ni qarava o koya e dua na ituvatuva cala ka me rawa kina na inaki ni loma i koya e lako tiko yani. E? Ena yasana vakalawa ni nodatou valenivolavola, na veivaqumi e rua tiko na yasana. O koya e solia vata kei koya e ciqoma. Ia ni dua na ivakalesilesi, matai, dua na yasana na lewe ni vanua. O koya e solia e dua na ka ni vakavinavinaka. Niu vosa tiko na ka ni vakavinavinaka mataqali, oqo e okati tale tiko ga kina na ka ni loloma. Eda dau okata tu, sa qori na noqu iloloma vei iko. Ni sa oti, se bera ni cakava, se sa cakava oti, se me vakabereberetaka, se me vakataotaka, mo vaqumia kina ivakalesilesi ya. E levu tiko na kena ibalebale ya. E? Me vua na yasana vei keda na ivakalesilesi, ni ko sa ciqoma na ka e soli mai na ka ni vakavinavinaka. E koya na vosa vakaperitania tiko na neitou ivola ni lawa, na advantage. Ni ko sa ciqoma e dua na ivakalesilesi, se o a veivosakitaka yani. Mo tukuna rawa yani, au sa na lako tiko yani macawa mai qo, keitou na lai qarava tiko e dua na veivakatorocaketaki na nomudou itikotiko. Qai vakarau tiko mai vei au dua na ivesu-dalo, se dua beka na itui ika, se dua na ka ni loloma cava o nanuma me rauti iko ga, me soli vei iko. Era dau kaya tu me ivakayaga. E so era dau kaya me ivakayaga. E kecekece mataqali. E vakatokai tiko qo, e ya na veivaqumi. Vosoti au, cava toka mada kina na nomuni vakamacala, de rairai vinaka me na dua mada na cegu lekaleka, kemudrau na veiwekani, ni bera ni na vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli, ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV, sa na toso sara tiko na noda veitalanoa ena noda gauna oqo. Kemudrau na veiwekani, vei kevaka e solia tiko mai o koya e solia na iloloma beka. Ena yalona dina ni via solia me nona loloma tu vei koya e veiqaravi. Mai na lawa, mai ni tabana ni ka qarava na FICAC, e vakaevei, e okati me cava oya? Na vakalevu turaga mataqali, vei kemuni na vakarorogo saka tiko mai. Au kila meda kakua ni tauri cala ena vakasala oqo. Na vakalesilesi taucoko sa tu oti na veika e saumi kina baleta na nona veiqaravi. Ni o lako tiko yani mo lai qaravi, qo lai solia tale tiko dua na ka ni loloma, ena ivola ni lawa ko kaya tiko e taumada, ni cala vakalawa ya, e sa na kaya tiko me veivaqumi. Me vaka au vakamacalataka tiko, kevaka o dabe saka tiko na nomu dabedabe vakalesilesi, o koya lako tiko yani ya, na vu ni nona via lai solia vei kemuni na ka ni loloma ya, baleta veivakavinavinakataka o koya na nomuni veiqaravi. Taura mada dua na kena ivakamacala oqo. Vakacava o ira na sasamaki tiko i gaunisala ka ra veiqaravi tiko na baleti keda na lewe ni vanua? Bau dua na gauna o bau solia vei ira dua na ka ni vakavinavinaka? Se sega? Na nomudrau veisoli oqo, e cava na ibalebale ni ka e soli? E dua tale tiko na tiki ni veivaqumi, sa i koya na nomu solia e dua na ka, sa caka oti na ka taucoko, caka vinaka sara ga, vaka ni vakamacalataka tiko ya. Sa solia yani me ka ni vakavinavinaka. E dau vakatokai tu ga na kena vosa vakaperitania, opening switch. O dolava tu ga na matanikatuba. Sega ni dua na ka e caka. Sa dolava tu ga kei na matanikatuba. Ia, kevaka sa caka oti na veiqaravi, au a kaya tiko vei taumada, na lawa tiko ni nodatou valenivolavola, ni dua na ka o ciqoma ni sa caka oti na veiqaravi, e okati tiko ga me veivaqumi. Kevaka bau ni solia na loloma dina se yalomu dina, e okati tiko ga me veivaqumi. Koya ko tiko na vosa vakaperitania na vola ni lawa na advantage. E volai tiko kina, e dua na ka ni loloma, e okati tiko kina ka ni loloma, ka ni vakavinavinaka se ivakayaga. Ni bera ni caka, se sa caka oti e dua na veiqaravi, ko qai solia e dua na ka, e okati tiko me veivaqumi. O vei ke sa suguraka tiko ga mai, tara tiko ga, tara toka ga yani qori, maroroi toka yani. E vakaivei? Vinaka, ena tikina qori, kevaka sa suguraki tiko ga mai vei iko. O keda meda nanuma tiko ni o keda cakacaka vakailesilesi vakamatanitu, e. E cala tiko vakalawa kevaka meda ciqoma e dua na ka ni veivaqumi ko e soli tiko mai ya. Ia kevaka sa suguraki tiko ga mai, e tiko vei iko na nomu dodonu, nomu civic duty, me iko na ripotetaka mai vei keitou na FICAC, na mataqali, kevaka sa suguraki tiko ga ni vaya vei iko, e. Baleta ena cala kevaka iko na ciqoma, na rawa ni o na tau kina na nomu, na rawa ni o keitou na charge-taki iko kina, rawa ni o na tini sara kina e mataveilewai, e. Vinaka, vinaka vakalevu na ivakamacala. Ia, e vei na vanua sa na qai basika mai kina na loloma? E tautauvata na loloma kei na veivaqumi se rau duidui? Vinaka mataqali. Na loloma ka meda na siga ni sucu. O lako tiko ni dua na siga ni sucu, nona e dua. O koya sara tiko ga na nomu loloma, baleta ya na oga ni siga ni sucu. Vanua e dau soli kina na iloloma. E? Na loloma e tiko ga na vanua e dodonu me soli kina. Na cakacaka ni vakaveiqaravi, o kaya tiko ya, sa loloma oti tu na matanitu vua na vakailesilesi, sa saumi koya tiko kina. Baleta ya sara ga na nona cakacaka, nona veiqaravi. Ia, vei keda, ni so na gauna baleta ni eda na dau via, oqo na vanua eda na via wakia vata tiko kina na noda itovo beka vakavanua se na vakanananu vakalotu. Ni dua e cakava e dua na ka vinaka vei iko, o iko na via solia e dua na ka ni loloma vua. E? So na qai dua ka, isa, qo na veivakalougatataki ena noqu veiqaravi. Ia. Vakalawa, eda na sega ni kauta mai ya, baleta ni qo ni sa biu tu vakalawa. E? Ko qo ena duidui kina. Na loloma, ena lako ga kevaka e dua na vakamau, nodatou loloma ya, na ka ni tevutevu, na cava sa lako yani ya. E? Ia, ena cakacaka, na ka kecekece e kau mai ena vanua ni cakacaka, ya sa na okati tiko me ka ni veivaqumi. Qo ena duatani mai, vei kemuni na vakarorogo sara tiko mai, ni kua ni tauri au cala. Qo ena duatani mai kevaka e caka e dua na veiqaravi vakavanua. Kevaka tou lako yani vakavakailesilesi na veiqaraqaravi vakavanua. E? Baleta levu na gauna eda wakia vata tiko o keda na veivaqumi vata na ka ni loloma. E gaunisala tiko ya ni veivaqumi, eda vukica tiko me pasela ni loloma. A raica? E ologi tiko ya ni loloma ya, e ka tiko ni veivaqumi. Baleta da sega ni kila tiko na cava tiko mai muri. Baleta na gauna o na solia tiko na matau tiko vua e dua na vakailesilesi me ciqoma na ka ni loloma vaka oya, na nona veiqaravi e sa na vakatabakidua vei ira na dau soli loloma. Taura rawa. So na gauna ni o keda tamata ga, so na gauna ena vaya na rai. Sa na sega ni rawa ni o na qaravi koya tiko ga qo, baleta koya qo sega ni solia na loloma. Sa na nomu veiqaravi sa na rawa ni tai ki dua na yasana. Mo sa na tai ki na yasana ko soli tiko mai kina na ka ni loloma. Ia na veiqaravi vakavanua e tu tale ga na lawa vei keda na ivakalesilesi. Kevaka so na vakalesilesi vakarorogo tiko mai, e tu tale ga na lawa e vauci ira ena kena dau ciqomi na ka ni loloma ko daru tavi tale tiko na siga nikua. E tiko na ivola vakalawa vei ira ena kena dau ciqomi kevaka sa tukuni era sa suguraka tiko ga mai. Ia sa mani kauta e dua na ivakalesilesi. Na veivalenivolavola taucoko e tiko na nodra lawa ni kena dau ciqomi na ka vaka oya. Ena sega ni dodonu vua na ivakalesilesi ya me kauta o koya na ka ni loloma ya ki na nona vale, me lai vakayagataka o koya, se me vakayagataka na nona vuvale se ratou na wekana. Baleta o koya e dabe tiko ena dabedabe ni vakalesilesi. Ena lawa, ena dodonu me kauta mai, kevaka sa mani soli mai, o koya na vola dua na kena ivola vakaripote. Biuta vakavinaka, ena qai biuta ena nodratou iliuliu vakacakacaka. Na nodratou iliuliu vakacakacaka se na nodratou vunivola tudei, ena qai vakatau mai vua na cava me vakayagataki na loloma e kauta tiko mai. A tautauvata sara ga na veiqaravi vakavanua au kaya tiko ya. Keda vei kedatou na vakalesilesi, tou lako e dua na vanua, lai caka vei kedatou na veiqaravi vakavanua. Na qaloqalovi, vakamamaca, vakasuasua, qai lako tale mai na vakasoso ni waqa, vakasoso ni lori, na cava soti ya. Keitou sa na ciqoma ga na kena ivalavala vakavanua, na kena ciqomi vakavanua. Keitou sa ciqoma tiko. Nanuma tiko na vosa ni tubitubi na tubisi na dua. Vakaturaga saka ina matanitu. A raica? Liu tiko vua na matanitu. Kena ibalebale ni o keitou matataka tiko yani na matanitu. A matanitu tale ga e lako tiko ni ya, e vakaisulutaki tiko ni o koya ena nona lawa vakacakacaka. E dara tiko ni o koya na nona isala vakavalesilesi. Kena lawa lako tiko ni kina. E sa da na ciqoma na yasana vakavanua. Ia ni oti na noda veiqaravi, e dodonu vua na ivakalesilesi me na vakasuka lesu tale ki na vanua. Sa ciqoma oti vakavanua. Kena ivalavala. Oti ga, e dodonu me vakasuka lesu tale vanua. Ia kena sa kaya na vanua, dou kauta yani, qo na magiti ni vanua qo. Qo na neitou vakavinavinaka na cau levu cakava na matanitu ni sa mai tara oti neitou olo. Se sa dola neitou wavu. Se caka neitou baniua. Ia, kevaka sa mani kau vale ni volavola na ivakalesilesi, au kaya tiko ya, ena vola kece vakaripote, na ka kece ko mai ya. 50 na tavaiwaiwai, rua na sasa, tolu na ibe, vica na masi, vica na tabua, ka kece ya. Volai, biu yani vua na nodratou vunivola tudei. O koya sa na qai lewa mai na vanua me na vakayagataki kina. E sega ni da na kena, me keda na vakalesilesi, vei keda na lewe ni vanua ni vosota. Ni vakarorogo saka tiko mai, kevaka keda na nanuma me kauta o koya me nona, sega. Ena sega ni vakaoya. Vosoti au mataqali, kemudrau na veiwekani, de raivi na mai na dua tale mada na cegu lekaleka, ni bera ni na vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli, ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Sa na toso sara tiko na noda gauna ni veitalanoa ena noda gauna ni Vakekeli ena noda iwase ni gauna oqo, rau mai noda vulagi tiko Kolora Naliva Celua kei Inoke Drawe, rau ivakalesilesi mai na tabana ka tutaka na kena valuti na cakacaka vakabutobuto ena noda vanua, se na kena vakalekaleka eda kila kece tiko na FICAC. Turaga mataqali, cava sara mada e cala kina na ka e vakatokai oqo na veivaqumi? Vinaka vakalevu turaga mataqali, au na vakamacala vakalailai, na qai tomana na noqu manidia na siga levu nikua. Na veivaqumi, ni da raica na yavu vakalotu taucoko sara, yavu vakavakabauta. Ni keitou saga me keitou vakelia kecekece mai na vola ni veivakabauta tu oqo ena noda vanua. E sega sara ni dua vei ira na ivola ni veivakabauta tu oqo se na lotu tu oqo e vakadonuya ni dina se dodonu me dau soli na veivaqumi. Era vakacala taucoko. Ke malemale matai sa cala tu mada ga vakalotu se yavu ni vakabauta na veivaqumi. Baleta era kaya kece tiko ga ni dua e sa ciqoma e dua na ivakavakaqumi, e sa vaka o tabonaka mai na matana me kakua ni raica na ka dodonu me caka se me vakayacori. E dua mada ga na yasana ya ni cala sara ga ena noda yavu vakavakabauta. Kena ikarua, na noda itovo kei na noda ivalavala. E da susu mai na loma ni veivuvale, e sega ni dua e susugi mai, tamusuka yani me tukuni vua, mada na mataka, tukai, taura na isele qori, lai taya mai na domo ni toa, nodratou, lai taya mai nodratou toa ya, kauta mai me tou mai kania. Na veika eda vakavulici, ka da tuberi, ka da susugi cake mai kina na noda loma ni veimatavuvale, tamusuka yani. E? Eda vakavulici e dua na itovo e tiko kina na veimaroroi, e tiko kina na veilomani, e basika tale ga kina na savasava. Ia, na veivaqumi e sega ni kauta sara ga mai e dua vei ira kecekece ya. Kevaka sa tikitiki ni bula na veivaqumi, e vakacala na yavu kece sara ga ni vuvale. Sa vakalotu, vakavuvale, vakavanua, kece kece qo. Ena loma tale ga ni vakalesilesi, ni sa na dua na veivaqumi, au kaya tiko ya, na kena ivakamacala ya. Ni sa vaqumi e dua na vakalesilesi, sa sureta tiko e dua e lako tiko yani mo sa na cala. Kevaka mataqali ko ni caka tiko, cakacaka tiko vakadodonu, vakasavasava. O yau lako tiko yani, au kauta tiko na ka ni vaqumi, meu sa lai sureti kemuni, mo daru sa na cala vata. Taura mada. Baleta na emeni katavila ko lako tiko ni gone veivaqaqai, e tauri kemunu ruarua. E cala tiko o ka kauta tiko yani, e cala tale tiko o ka sa na lai ciqoma. Drau sa na cala ruarua. Kena ibalebale e dua ga na emeni katavila, biligi kemudrau vata na yasa ni lawa. Lai diki kemudrau vata ga dua na yasayasa. Lutu kemudrau vata ga dua na kurukuru. A raica? E baleta na cala ni kena yavu. ena noda cakacaka vakavalesilesi. Ena yavu ni lawa, kevaka mada, kevaka e dua e kau i vale ni veibeitaki, me lai beitaki tu, ni a sega ni cakava e dua na ka cala, ra qai vaqumi tiko o ira na dau solia na itotogi. Ira na turaga ni lewa se marama ni lewa, era vaqumi. Kena ibalebale, o lako tu ena vanua ni veivakarautaki se na vanua ni veivakadodonutaki, o kila tu ni o dodonu tu. Ia, o ira era vaqumi me o lako iko i loma. Na cava na kena inaki? Kena ibalebale o ratou na tabana ni lawa sa na leqa mai na nodra vakatulewa. Ko kaya tiko ni cala. O ira dodonu me ra taqomaka na lawa. Kevaka ra sa na vaqumi, kena ibalebale sa na kabasu na lawa. E? Vanua daru vosa kina mai Lau, era dau kaya sa na kakapelupelu na lawa. Na levu ni waigaga sa tu qo na noda vanua, da na taroga tiko e vu vakacava. So na veimataqali manumanu koya sega ni tu na noda vanua sa tu i Viti na gauna oqo. E lako mai vakacava? Vanua kece oqo na lako tu kina na noda taro. Ia, kevaka e basika tu na veivaqumi, oqo au kaya tiko kina ni cala ni veivaqumi, ni da na vakadonuya tiko na so na ituvatuva cala me sa na basika mai ena noda vanua, vakauasivi ena loma ni valenivolavola i Valesilesi. Vakuria mada na noqu manidia. Vinaka, na veivaqumi o koya e dua wale sara ga na mataqali cakacaka vabutobuto, e. E levu tale tiko na veimataqali cakacaka vabutobuto. Na veivaqumi o koya, matai mada ga ni ka, o koya e cala sara mada ga vakalawa. E? E sega ni dua na ka e okati kina veivaqumi me dodonu se me vinaka, e. Baleta o koya na ka kece ga ena, na irevurevu koya na lako mai vei na veivaqumi, o koya na kauta ga mai vakalevu na dravudravua. Era vakaloloma ga kina vakalevu na dravudravua. Era na vutuniyau ga vakalevu ira na vutuniyau. O koya na ilavo koya sa dau biuta tu vakatikitiki na matanitu ni veivanua me laurai kina na bula ni veivakatorocaketaki, e. Kaya mada vei na koronivuli, vei na gaunisala, e, vei na valenibula. Na gauna e lako mai kina na cakacaka vabutobuto oqo na veivaqumi, o koya e kauta tani sara ga na inaki dodonu ko era soli mai kina na veivuke vakamatanitu ya. E sa ra qai dau lai qitotaka tiko ira ko era okati tiko kina ko me ra dau cakava tiko na cakacaka vabutobuto oqo, e. Sa qai sega ni na caka na veivakatorocaketaki vei na vale koronivuli. Sega ni caka na veivakatorocaketaki vakavinakataki na gaunisala. Sa da na qai sotava tiko na dredre o ira na, o keda na lewe ni vanua ko eda sega sara tu ga ni da kila tu dua na ka me baleta na cakacaka vabutobuto oqo, e. Koya ga au via kuria kina na vakamacala ko sa biuti tiko. Na vakalevu sara kemudrau na veiwekani. A cava e sa rui bibi kina na nodra tokara se na kena sa kabi toka na pini vei ira na ivakalesilesi? Vinaka, na pini koya keirau tokara tiko na siga nikua, e volai sara tiko ga kina e dua na ulutaga, au na sega ni ciqoma na veivaqumi, e. Keitou na neitou sasaga tiko, keitou na tabacakacaka ni valuta na cakacaka vabutobuto, keitou saga sara tiko ga me keitou na veivakauqeti, ka me keitou na veivakararamataki tiko vei ira na vakailesilesi, ka vaka tale ga kina vei ira na lewe ni vanua, me baleta na kena valuti sara ga na veivaqumi, e? Dua tale na ka, na yaga ni pini oqo vei ira na vakailesilesi, ni da na daramaka tiko. E sega ni ukuuku wale ga, eda na daramaka tiko na veisiga ni da mai cakacaka, ena vukea tiko na nomu vakasama, ena solia tiko vei iko na nomu vakanananu kei na nomu vakasama, vata kei na yalomu, vata kei na utomu, me na tukuna tiko vei iko, na veisiga kece au na qarava tiko na noqu itavi, au na nanuma tiko meu na qarava tiko vavinaka na noqu itavi ena gaunisala dodonu, ena gaunisala savasava, kei na gaunisala e dina. E? Ia na vuna levu sara ga na kena bibi na pini ko keirau tokara tiko oqo, ka ko keitou tale ga sa veisoliaka tiko vei ira na vakailesilesi ko keitou sa tekivuna tiko mai kina na neitou porokaramu ni veivakararamataki. Kena ikarua ga, kevaka ni na raica tiko na pini keirau tokara tiko oqo, e dava tiko vakababa na noda drotini ni vanua. E? O keda da dau very patriotic vei na noda vanua, e? So, kena ibalebale ni kena davo tiko vaqo na drotini ni noda vanua, Ia, me vakaraitaki tiko meda sakitaka tiko na noda vanua, ka meda na cakacaka vata, mo ni na cakacaka vata mai vata kei keitou na kena na valuti na cakacaka vabutobuto oqo na veivaqumi. Meda sakitaka tiko na noda vanua, meda na taqomaka tale ga na noda vanua mai vei na cakacaka vabutobuto oqo. Baleta o koya me kakua ni na tubu cake mai, me kakua ni toso i liu, o koya me na saga meda na valuta sobu me rawa ni na kawabokataki yani. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Turaga mataqali, ni via vakuria tale na ivakamacala. Vosoti au, vosoti au, kemudrau na veiwekani. De raica vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni toso sara tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti, kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, kei na FBC TV. Sa na toso sara tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki oqo. Turaga mataqali, ni na via vakuria na ivakamacala mai na vanua sa mai cava toka kina oya. Vinaka vakalevu turaga mataqali. Na veivaqumi vei kemuni na vakarorogo saka tiko mai na siga levu edaidai, oqo e vaka tu e dua na mate na kenisa. Dau vakamacalataki na veivaqumi se na cakacaka butobuto e vaka tu na kenisa, e? Na mate oqo na kenisa. Na kenisa e dodonu vei keda kece na Viti meda na sagai meda na walia na mate oqo. Baleta na kenisa, kemuni na turaga mataqali, o koya e tekivu ga mai na dua na vanua e rawa ena tiki ni yagoda, na mate oqo na kenisa. E vaka tale ga kina na veivaqumi. E dua na ituvatuva vakacakacaka cava ga e rawa ni curu mai loma me curu basikata mai na cakacaka oqo na veivaqumi. Na veituvatuva kece ya e rawa ni curu mai kina na kenisa. Ia kevaka eda na sega ni tataqomaki kina, ena kania na noda vanua me vaka na kadivuka. E dua na kena vakamacala au cavuta tiko ya. Ena vaka na kadivuka na kena tete, na dredre meda na tarova. Koya keitou solia tiko kina na pini, na bibi ni kena soli tiko na pini, vaka tiko na, vaka tiko na noqu iliuliu vakacakacaka. Ena kena sagai me ra dara na ivakalesilesi, koya e ka galu. Davo toka i ke e galu toka. Ia, e davo toka i ke na vosa ga mai vei iko na gauna iko cakacaka tiko kina, lako tiko na nomu vakanananu. O yau se dodonu meu tara dua na ka ni veivaqumi, se meu ciqoma dua na ka ni veivaqumi. Kena ibalebale, na nona cakacaka e dua na ivakalesilesi, baleta na veivaqumi e ratou tukuni ni vakayacori e dua na vanua e lala. E vanua e rau ga, rau lalai rua ga, rau na veivosaki kina. Ia, sega ni dua beka ena rai tu mai na noda veiqaravi. Au vakavinavinaka vei keda na vakalesilesi ni da vakarau tiko mai. Vei keda na da qarava tu na yalodina na noda veiqaravi. Sa vakayabaki, 70 tu na yabaki na nomu qarava tu mai na noda cakacaka. Turaga mataqali, qo dua na ka vakaciriloloma au via vakaraitaka tiko qo. Baleta kevaka e dua, kaya mada kevaka e 20 se 30 na yabaki na nona veiqaravi vakavakalesilesi, me qai vaqumi tu ga na 10 na dola, kau ena mataveilewai. Neitou kisi kece ni veivaqumi, sega ni dua na kisi ni veivaqumi e dau talaci. Ni sa laurai ni sa tiko kece ni vakadinadina ni dua e sa coko ena lawa ni veivaqumi, e sa na soli ga vua na kena itotogi, ena totogitaki. Kena ibalebale, na yabaki 20, yabaki 30 na nomu veiqaravi, mo qai saumi tu ga se o vaqumi tu ga na 10 na dola. Na dede ni nomu cakacaka. Ke o lai vuli, vica beka na yabaki o a vuli tu kina mai university, mai so na koro, io, o na tara mai. Mo qai mai talaci iko tu ga i tuba e dua na 10 na dola. E ka bibi tiko kina vei keda na ivakalesilesi, keda na vakarorogo saka tiko mai na siga nikua. Meda qaqarauni vakavinaka. Baleta e so ra lako tiko mai da sega ni kila tu na itovo ni yalodra. E? Ko e ka bibi tiko, ni o sa na tokara na vini, se na mani lelu vata na vini qori, nanuma tiko, keda ivakalesilesi 24 na aua. Sega ni 8 ga kina 4. 24 tu na aua na nomu ivakalesilesi. Ka bibi tiko kina, me na tiko na noda vakanananu ena veisiga, ena veibogi, ena veisiga levu, ena veimataka lailai. Gauna ga ni noda veiqaravi. Na bibi ni noda veiqaravi, meda solia tiko na noda dina. Qo na vanua e basika tiko kina na noda dau dinata na noda veiqaravi. Kevaka sa yali na dina, ia sa na basika mai kina na veivaqumi. Sa na rawarawa sara ga mo na temaki. Au kaya tiko ya, na revurevu, vakadomobula sara. Kau i mataveilewai, sa na rogorogo ca, matai, o koya cakava na veivaqumi. Se o koya vaqumi. Sa na lako tani mai na nomu vale ni cakacaka. Kevaka e tu na sosomi na noda vuvale, rede beka, lisi tiko beka, so beka na iyaya saumi tiko me ra tauri tiko mai na so na veisitoa lelevu qori. O cei sa na qai sosomi kina kevaka e sa da na coko ena lawa oqo ka da sa na vakacegui mai ena noda cakacaka ena vuku ni veivakagumi? Koya ka bibi tiko kina na noda tokara tiko na pini, se sega ni mani tokara na pini, ka bibi tiko mo cakacaka tiko ena dina, cakacaka tiko ena dodonu, ka cakacaka tiko vakasavasava ena gauna ni nomu veiqaravi ena kena sagai me valuti na veivakagumi. Vinaka, totoka tiko na ivakamacala. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki toka mai ena noda gauna oqo. Da sa veitalanoa tiko ena veika baleti ira na ivakalesilesi. Vakaevei o keda na lewe ni vanua, e vei na vanua eda tu kina ena kena sagai me valuti na cakacaka ni veivakagumi? Vinaka, vei ira ga na lewe ni vanua, e? Tiko vei ira tale ga na nodra itavi me ra na qarava, me ra na dau ripotetaka mai vei keitou na cakacaka ni veivakagumi, kevaka era kila ni yaco tiko, kevaka era rogoca na kena yaco tiko, tiko vei ira so na itukutuku ni yaco tiko so na veivakagumi. Nodra itavi tale ga tiko vei ira me ra na ripotetaka mai vei na neitou valenivolavola na cakacaka vakabutobuto ni yaco tiko na veivakagumi, e? Ia dua na gaunisala era rawa ni veivuke kina o ira na lewe ni vanua ki vei keitou, na neitou qarava tiko na neitou itavi qo, e? Karua tale beka ga ni ka, na vinaka tale ga me ra na dau vakarorogo tiko mai vei na neitou tabana tale ga ni veivakararamataki, dau kauta tale tiko na neitou porokaramu vei na veikorokoro, e? Vinaka tale ga me ra na dau donumaka tiko na neitou vuli ya, me ratou na, ira na dau dabe tale tiko ga me ra na rogoca tiko na ulutaga qo ni veivakagumi, baleta me ra rawa tale tiko ga ni kila o ira ni koya qo e cala, koya qo e dodonu, vei na vanua me ra na duri kina o ira. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Kevaka au dua na lewe ni vanua, e dodonu meu solia e dua na ka me ka ni loloma, se me ivakavinavinaka vua e dua na ivakalesilesi? Vinaka vakalevu turaga mataqali. Au kila tiko ni sa vakamacalataka tiko na marama manidia na ka me baleti keda na lewe ni vanua. Kemuni na vakarorogo saka tiko mai. Au kila, au kaya tiko i lia, dau tarai keda tu so na gauna na yalo eda dau marautaka kina na veiqaravi dau vakayacori vei keda. Ia edaidai da sa na rogoca, vei kemuni na vakarorogo saka tiko mai na siga ni vunau nikua na veitalanoa oqo. Au kila ni sa rogoca sara tiko ga mai oqo na lawa e sa tiko ena noda vanua, ka vauci tiko kina na ka me baleta na dau soli loloma se ka ni vakavinavinaka vei ira na ivakalesilesi. Keitou sa kerekere tiko ga kina na siga levu nikua, ni da sa lai qaravi, na vinaka vakalevu sa rauti keimami vakavinaka. Vinaka saka vakalevu na veiqaravi, gone tagane se gone yalewa, vinaka vakalevu na veiqaravi. Dua ga na vosa ni kena veivakalougatataki. Baleta na ka ena qai soli oqo, me da nanuma sara tiko. Kevaka e sa na mani ciqoma na cauravou se gone yalewa se dua na turaga, marama ivakalesilesi, oti ya sa na mani lai kune vua, dua e qiri yani, ripotetaka yani ni a caka e dua na veisolisoli vaka oya. Ia, na kena revurevu sa ka tiko ya, mataveilewai na caka na kena veivaqaqai. Oya, kena tiko kina vei keda na lewe ni vanua, me da raica na vanua e dodonu me da na yaco kina. Keitou sa veivakararamataki saka tiko ga yani oqo, ka kerea saka tiko ga kina na yalo vakamarama, yalo vakaturaga na noda vanua, me da na ciqoma na itukutuku se na lawa e sa tukuni saka tiko yani na siga. Sega ni keitou qai mai tekivu na FICAC sa na baleta na lawa oqo, na lawa oqo se ka makawa tiko mai. E tiko mai loma ni matanitu na lawa oqo. Keitou sa mai saga ga me keitou mai veivakayadrati tale kina, ka veivakararamataki tale kina vei keda na siga levu edaidai. Vinaka vakalevu sara na veivakadeitaki, kemudrau na veiwekani, dua tale mada na cegu lekaleka ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Otioti ni wasewase ni noda veitalanoa ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Kemudrau na veiwekani, da sa rogoca tiko na nona itavi na, nodra itavi na lewe ni vanua, keda na ivakalesilesi. Mo tara se kua ena rairai vinaka ni veika sa soli mai se na kena veisuati. Vinaka vakalevu turaga mataqali. Dina sara oya. Levu na gauna sa da na raica na mokomoko liliva ni ka tu i matada. Sa na veisiota sara tu ga na noda vakatulewa. Sega wale ga na ka ni veivaqumi tu na gauna oqo turaga mataqali. Sa sega wale ga ni lavo. Na gauna da tu veitalanoa tiko kina oqo, sa tiko sara ga na motoka. Oqo na motoka sa lelevu. O 80 na udolu, 90 na udolu. E? Na veivaqumi levu duadua. E basika ina noda vanua keitou sa biuta oti na kena cakacaka ena loma ni mataveilewai se na kena ripote na mataveilewai sa lai vaqai oti kina. Ia e 3.1 vakacaca na milioni na dola. Ia na levu ni lavo e vaqu, e lako mai e lusi kina na matanitu, baleta ga na sala ni veivaqumi ena vuku ni veivakatorocaketaki. Au kaya tiko ya, e sa na vakatau tiko ena nomu raica tu na ka sa tu i matamu. Kila na veivaqumi ni da vakilia sobu tale vakatitobu mataqali. Mo qarauna vakavinaka na ka e vakatokai tu qo na vosa qo na kocokoco. Kevaka ena sega ni daru vakamanoataka na kocokoco, ia ena rawa ni suati na nomu vakatulewa. Baleta na iolo ni veivaqumi tu na gauna oqo sa duidui sara. Au kaya tiko, rawa ni motoka, rawa ni vale, rawa ni dua na nomu rumu ena otela. Era solia vei iko, era lako tiko yani. Baleta me rawa ga na inaki ni lomadra. Ia sa na qai vakatau tu vei keda. Sa na qai vakatau yadudua tu vei keda. Na nomu ciqoma se sega. Na lawa sa tu. Na veivaqumi sa tu i matamu. Vuna i vei o sa na qai digidigi kina. Gaunisala oqo sa rua ga na yasana. Na vinaka ga, na ca. Na dodonu, na veve. Vuna oqo sa da na qai digidigi kina. Kevaka da sa na sega ni vakatulewa vinaka, ia sa na da na temaki dina. Baleta na, au kaya tiko na irairai. 3.1 vakacaca na milioni. Lako tani mai na ilavo ni veivakatorocaketaki. O ratou na vaqumi ni vakalesilesi, ratou sega mada ni yacova na veimama ni 1 na milioni. Ratou tara. E? Cegu o ratou na vakalesilesi, ratou lako tale ga ena vale ni veivakadonutaki. Koya tale ga na dau ni veivaqumi, lako tale ga na vale ni veivakadonutaki. Ia vei keda na vale, vei kemuni na lewe ni vanua ni vakarorogo sara tiko mai. Kevaka mada ni da taukei ni bisinisi, eda sasaga meda veiqaravi ena loma ni matanitu. Me vaka na tasala beka, se na kena vakadroi na wai, se na tara vale, na soli vei keda dua na konitaraki ni matanitu. Kerekere, please. Me sa rauta na veivaqumi. Sa soli ga vei keda na cakacaka, da cakava na cakacaka e dodonu meda qarava. Da qarava sara na yalodina. Kakua ni da temaki ena veika lalai vaya. Au dau nanuma, dau na tini na iVolatabu, au dau tukuna tiko. Na kena vosa oqo na dina, ko kaya tiko. Dina na ka e vica ga, e? Curu ina marau ni nomu turaga. Ia ni da dina tiko ga na ka e vica ga. Ia kevaka eda na sasa ni dina, ia ena basika tiko mai ya na veivaqumi na curu tiko mai. Ka kaya tiko na neitou liuliu vakacakacaka. Na revurevu. Taura mataqali, vei kemuni na lewe ni vakarorogo tiko mai, taura tiko e dua vakacaca na tirilioni na dola. Ena veiyabaki e yali tiko ena ilavo ni vakatorocaketaki baleta na veivaqumi. Kena ibalebale, na via 30 kece na dola, 1 na dola lako tiko ena laurai ni lavo levu ni vuravura ko yali tiko, rauta tiko ni dua vakacaca tirilioni na dola. Na ilavo e vakayagataki wale sara tu ga ena vuku ni veivaqumi. Koya mai leqa tu kina na veivakatorocaketaki ena noda veimatanitu tu oqo, okati tale tu ga kina na noda vanua. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Gaunisala cava e rawa, o dau vakarautaka me ra veitaratara yani kina na lewe ni vanua? Vinaka, keitou e tiko na neitou toll free line, na 1322. Rawa ni na qirita mai ya, ni na veitalanoa sara ga vata kei iratou na neitou ivakalesilesi na tabana ni complaint section. Na veitalia kevaka o Vodafone se Digicel se Ink, veitalia mada ga kevaka e sega ni tawa tiko so na credit nomu talevoni, baleta ya na toll free line, e. Ni rawa ni na tabaka ga na 1322, sa na veitalanoa sara ga vata kei iratou na neitou ivakalesilesi. Kevaka ni na via siko sara mai na neitou valenivolavola ena tabana ga qo i Suva, kei neitou valenivolavola e tiko volekata ga na Centenary Church, Reverend John Hunt Building. I Lautoka e tiko tale ga na neitou ivalavolavola, vaka tale ga kina mai Labasa, tiko tale ga kina na neitou valenivolavola. Io, ena tabana ni social media, e tiko tale ga na neitou Facebook page, tiko tale ga na neitou Twitter, na neitou page vei na tabana ni social media. Tiko tale ga na neitou email vei na info@faikek.org.fj. Kevaka ni via email taka mai na nomuni ripote, se kevaka ni via volavola mai ki vei keitou, e tiko tale ga na gaunisala mo ni na katonimeli mo ni na vanataka mo ni na volavola mai kina. Na tabana ga ni ripote, au via vakamatatataka ga dua na tikina oqo. Kevaka ni sa via ripote mai ni qai vinakata mo ni taqomaki me kakua ni kilai na yacamuni, na nomuni vanua ni tiko kina, e tiko tale ga na tabana ya vei keitou, e. Ni na taqomaki tiko na yacamuni vei na neitou lawa, ni kemuni sa na ripote mai, ena taqomaki tiko na yacamuni kei na vanua ni tiko kina, ena sega ni kilai na gauna kemuni na soli tukutuku mai kina vei keitou me baleta eso na itukutuku ni veivaqumi se na cakacaka vabutobuto. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, na itukutuku ga ni veivakadeitaki. Kemudrau na veiwekani me cava toka kina na ulutaga eda veitalanoa toka kina ena noda gauna oqo. Vinaka vakalevu, mataqali. Vei kemuni ga na vakarorogo saka tiko mai, kila ni da lako curuma tiko so na gauna dredre, na gauna edaidai, na neitou kerekere tu ga yani na kena sagai me valuti na cakacaka vakabutobuto, tu kina na noda itavi na lewe ni vanua, na noda maroroi ira na noda ivakalesilesi. Kevaka sa da lai vaqumi ira na noda ivakalesilesi, ka ra sa na ciqoma na noda ivakalesilesi, ra na sa na cegu mai na nodra cakacaka, o cei sa na qai sauma na veika me baleti ira ivakalesilesi? E? Vei keda tale ga na lewe ni vanua, e sa na toso kina vakadredre na noda qaravi. Baleta ni ilavo e solia tiko na matanitu me da qaravi kina, e tu na okaoka me da qaravi kina na veivakatorocaketaki. Kena basika tiko i loma na veivaqumi, sa na sega ni rawa ni qarava vakavinaka na matanitu na nona veiqaravi ni vakatorocaketaki vei keda na lewe ni vanua. Sa na tatadredre, so na vanua sa na kamusu sara, baleta ni sa curu tiko na veivaqumi. Keitou sa kerekere saka tiko ga vei kemuni na vakarorogo saka tiko mai, sa da rogoca vata saka tiko na lawa na siga ni vanua nikua. Keitou vakanuinui na valenivolavola FICAC ni keitou na sega ni tu duadua ena noda na saga me da valuta vata na cakacaka oqo, ena kena sagai me valuti yani na cakacaka ni veivaqumi. Vaka keirau vakaraitaka saka tiko na siga ni vanua nikua, e sega ni ka vou, sa ka makawa. Veivaqumi e volai tu ni iVola Tabu. Veiyalayalati makawa kei na veiyalayalati vou, matata tu kina na veivaqumi. Eda na vakanamata tiko ni gauna eda lako mai Kalivari. Na veivaqumi ka caka kina, ko lai yaco sara kina i Kalivari na Luve ni Lami, nona lai vako na kauveilatai. Sa nuitaka tiko vei keda na vakarorogo tiko mai na siga ni vanua nikua, me da qaqarauni saka tiko vakavinaka ena kena sagai me valuti na cakacaka oqo na veivaqumi. Vinaka, au tomana tiko ga na vakamacala ni noqu itokani vakacakacaka. Keitou na gadreva na nomuni veivuke kei na veitokoni mai vei keitou ena meda na valuta vata na cakacaka vakabutobuto kei na veivaqumi, e. Keda na rawa ni na vei ira na vakalesilesi vakamatanitu, ka tale ga kina na lewe ni vanua, na tatarovi levu ga meda na tarova kina na cakacaka vakabutobuto oqo, meda cakacaka ga ena dina. Na vunau levu tale ga keitou vunautaka tiko ya, na dina, e, na cakacaka ga na dina, dodonu kei na savasava. Ia eda na veivuketaka kina me na valuti kina na cakacaka ni veivaqumi. Baleta o koya e sega sara ga ni dua na kena yaga, e sega ni dua tale ga na ka vinaka e kauta mai vei keda, keda vakai keda, noda vuvale, na vanua da cavutu mai kina, vaka tale ga kina vei na noda matanitu, noda vanua lomani qo o Viti. Koya ga ya. Vinaka, vinaka vakalevu sara kemudrau na veiwekani, da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Kolora Naliva Velua kei Noke Drawe, rau ivakalesilesi mai na tabana ka tabacakacaka tu vei koya ena kena valuti na cakacaka vakabutobuto ena noda vanua, se na FICAC, da veitalanoa tiko ena ulutaga, au na sega ni ciqoma na veivaqumi, sa na cava kina na veitalanoa ena gauna vakarau tiko oqo. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo mai, na wekamuni o Butabua, ni kalougata saka tiko.